Контрактпа килӗшӳллӗн ку пӗлтерӗшлӗ объекта раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне туса пӗтермелле пулнӑ. Анчах та тӗрлӗ сӑлтава пула халь ҫеҫ хута ячӗҫ. Паян Шупашкарта Айхи проспекчӗпе Фучик урамне ҫыхӑнтаракан ҫула уҫрӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул тӑршшӗ виҫӗ ҫухрӑма яхӑн тӑватӑ йӗрпе чупакан машинсене ҫӗрле ҫӳреме те меллӗ пултӑр тесе проспект икӗ айккипе хунарсем вырнаҫтарнӑ. Ҫуран ҫӳрекенсем валли тротуарсем, велосипед ҫулӗ тунӑ. Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, Объекта йышӑннӑ пулин те туса пӗтермеллисем пур-ха. Ҫуркунне подрядчик тротуарӑн ҫиелти сийне ҫухрӑма яхӑн сарма пӗтерӗ, шыв юххисем тӑвӗ. Ку пӗлтерӗшлӗ объектра ӗҫсем мӗнле пынине хула тата республика влаҫӗсем асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Ӑна хута яни хулари транспорт куҫӑмне лайӑхлатма пулӑшӗ. Ырантан ку ҫулпа пассажирсене турттаракан автобуссем те чупма пуҫлӗҫ. Виҫӗ кун ӗнтӗ ҫак ҫулне уҫни. Пан та официально премьер-министр килсе оценка патӑр. Ҫавӑнпа та мӗнле обещать турӑмӑр, ҫавна веҫ туса пӗтертӗмӗр. Хальлӗхе миҫе процент тунӑ ҫула? 95% ҫулне туса пӗтернӗ. 5 проценчӗ вӑл ҫав тротуарне туса пӗтереймен.